Swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Hyper modality committee no date date khai report ma rwnai. Ma rwnai, ma rwnai. O hyper modality no date date khai report ma rwnai. Ma rwnai, ma rwnai. Exposition amendment bill no implement ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Exposition amendment no implement ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Borok no 8th schedule no Roman script bai date date khai ma danai. Ma danai, ma danai. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Hai khe choba cholikha. Cholikha, cholikha. ST backlog no post date date khe ma danai. Ma danai, ma danai. ST backlog no post date date khe ma danai. Ma danai, ma danai. Hyper modality committee no report ma rwnai. Ma rwnai, ma rwnai. Hyper modality committee no date date khe report ma rwnai. Ma rwnai, ma rwnai. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Hai khe choba cholikha. Cholikha, cholikha. 125 amendment bill no approve ma khainai. Ma khainai, ma khainai. 125 amendment no approve ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Kokborok no 8th schedule date date khe ma danai. Ma danai, ma danai. Kokborok no date date khe 8th schedule ma danai. Ma danai, ma danai. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Tipraland long live. Long live, long live. Tipraland chahiye. Chahiye, chahiye. हमने चाहिए Tipraland. Tipraland, Tipraland. अलग राज्य चाहिए। चाहिए, चाहिए। मोदी जी हमारे मांगे पूरी करो। पूरी करो, पूरी करो। अमित शाह जी हमारे मांगे पूरी करो। पूरी करो, पूरी करो। मोदी जी हमारे मांगे पूरी करो। पूरी करो, पूरी करो। ADC area kwtal haste swnamnai. Swnamnai, swnamnai. ADC area no kwtal haste swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Hai khe choba cholikha. Cholikha, cholikha. O takhuk chwng khna de. Khna de, khna de. O bukhuk chwng khna de. Khna de, khna. Solution no rest. No rest, no rest. Our demand Tipraland. Tipraland, Tipraland. Our demand legal demand. Legal demand, legal demand. Our mission Tipraland. Tipraland, Tipraland. Our target Tipraland. Tipraland, Tipraland. ADC area kwtal haste swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Hyper modality committee no report ma rwnai. Ma rwnai, ma rwnai. Hyper modality committee no date date khe report ma rwnai. Ma rwnai, ma rwnai. 125 amendment bill no implement ma khainai. Ma khainai, ma khainai. 125 amendment no implement ADC o date date khe ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Kokborok no 8th schedule Roman script bai date date khe ma rwnai. Ma rwnai, ma rwnai. Kokborok no 8th schedule Roman script bai date date khe ma khainai. Ma khainai, ma khainai. ST backlog no post date date khe ma danai. Ma danai, ma danai. ST backlog post no date date khe ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Tipraland. Long live. IPFT. Long live. IPFT long live. Long live, long live. Tipraland long live. Long live, long live. Youth IPFT long live. Long live, long live. ATISA long live. Long live, long live. IWFT long live. Long live, long live. IMW long live. Long live, long live. Youth IPFT long live. Long live, long live. ADC area kwtal haste swnamnai. Swnamnai, swnamnai. ADC area no kwtal haste swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Hai khe choba cholikha. Cholikha, cholikha. नया राज्य चाहिए। चाहिए, चाहिए। अलग राज्य चाहिए। चाहिए, चाहिए। Separate state चाहिए। चाहिए, चाहिए। हमने चाहिए Tipraland। Tipraland, Tipraland। हमने चाहिए Tipraland। Tipraland, Tipraland। जी हमारे मांगे पूरी करो। पूरी करो, पूरी करो। अमित शाह जी हमारे मांगे पूरी करो। पूरी करो, पूरी करो। Tipraland चाहिए। चाहिए, चाहिए। Our demand Tipraland। Tipraland, Tipraland. Thik, kintu abo chwng nukha tamo suit kamjak, necktie rijak, kintu bini kamchwlwi kwrwi. Tar mane tamo chwng nukha script kwrwi chini. Chwng tamo mone khlai de Bangla bai Kokborok bai chwng thangkhe twi. Double Y, twi, srai srai. Bono bagwi no omo script wng thun. Tripura o somosto je bukung bara tongnai 19-20 ta gusti jati tongo, borok jotono ontoto 80% no Roman script naio. Kwcharo ang kaisa kok swngsinai. Bwskangni ADC election ni movement o chongmari to wngnani bwkhak thangwi tongo. O chongmari o le bobo hai khe norokni seat no narwknani bagwi norok uansuklai tong. Norok sikla bodol, obo kwbangma oro Motha tongnairokni bisingo. Chini poriskar kok khe chwng ontoto aboni bagwi chwng maximum seat naio, 20 ta khe 22 ta seat naio. Jeta mankha khe chwng songkha wngnai IPFT, sikla bodol wngthung, bwrwi bodol wngthung, chini ichha ebong chwng naio, ontoto 20 theke 22 chwng rwnani wngthung chwng. jut tong phano rwna wngthun chwng abo naio. Abono twibo chwng tini abo chini goto miya chini montri rok, MLA rok thangkha, Delhi thang tongo, borok seat sharing khainai, bwswk manai, bwswk manai abo borok sai mannai, chwng tabuk twi abo clear kho. Aswk.